Assalamu alaikum. Aijja añára Adam Choudhury hoóde human trafficking hoóde yián, trafficking hoóde yián ki, yiánor babote hoiyum. Video ibá óiye de Catholic Charity Milwaukee ye banaiyé de video. Bicí hóraf hosúri óiye, bicí hóraf ham, mani Adam Choudhury hoóde yiánor babote hoibó de. Adam Choudhury óiye de bicí hóraf ham, hóraf hosúri. Toi yián óiye de bicí hóraf manúic ókkolore, toi ítara gour ókkol, bolazuri gour ókkol bana, otóba endilla, ki hoó, ar zon loiyére gunza fore de, bolazuri zulum há de, inor hamor mazé goittó de de, inore hoó de. Adam Choudhury gore de manúic ítara ar zonore goittó hoiyé, manúic íne ítara hoi no fare de, ki hoilé ítarattú kissú hók asé. Ar ítarare zun zulum gorer, zun zalar, manúic íne ítarare hondilla córminda banai félaiye hoilé ítara ki ógiyoi, ítara zindegir mazé ki ógiyoi de yiánottú ki yián ítara kissú hoi no fare. Ítara hondilla dhor lage hoilé, ítarattú ar zonore modot goríbolla yó bicí dhor lage, bicí córma, ar ítara tháre de zindegir mazé ítarattú honikka nai, ítarare honikka modot no goríbo hoiyére ítara tháre. Manúic íne, zun manúic íne hosúri ín gore, ítara bout kissú misá hotá ókkol hoibó, dhor lagaibó, bout kissú tuáñrare dhor lagaiyére, toi ham ínottú zaigói fán, otóba ar zonottú modot magi fán, tuáñrare endilla modot magi no fari fán, manúic íne goríbo. Ere hodún hotá ókkol asé, video ibár mazé añára cikíyum. English or mazé hoiyó, añára hotár mazé yó hoiyó. Victim, victim hoóde ar zone hosúri goijjé nizore, toi ei manúic ínore hoóde victim. Force hoóde bolazuri. Scare hoóde dhor lage de. Abuse hoóde zulum. Crime hoóde hosúri. Yá, ere hodún Adam Choudhuryr nomuna ókkol, mani hodún example ókkol añára hoi deháiyum. Toi Adam Choudhury hoóde ki hoilé, honó kiyá zone onoráre misá hotá hoiyére, onorá goittó mone no hoiyére, ham ínore bolazuri goittó de de ínore hoó de. Ítara onoráre, ítaralla bóliyére ham goittó hoibó, mani toi onoráre dhor lagai, dóñk diyére, dhor lagaiyére, toi ham ínore goittó dibó. Toi foila cúrut cúrut ham ín saite há bicí moka faibó, thiañ fucá faibó, foila cúrut mazé bicí cúndor óibo. Kintu aste aste ín bodoli zaibói, onorá hoi no fariyére, onorá gour boni zaibó goi. Toi endilla Choudhury re dui dilla zat asé. Uggúa óiye de labor trafficking. Íba óiye de onoráre bolazuri ham goittó de de. Ar uggúa óiye de sex trafficking. Ín óiye de onoráre, bicí samyala fuaingínore, toi ar zon loiyére gunzaito dibo, bolazuri milto dibo, toi ínore hoó de. Labor trafficking hoóde, mani bolazuriyére ham goittó de de Choudhury ín. Íba ki hoilé, onoráre, onorá goittó mone no hoóde ham ínore bolazuri goittó don. Toi ar onoráre foila cúrut ítara hozzo diyé, thiañ nelai diyé. Hozzo ínore fúñzibálla bóliyére, toi onoráre dóñk di bolazuri ham goittó diyé. Hodún thaimor mazé manúic íne, toi hozzo ínor mazé cúk endilla tuli félaiye de, onorá honódin zindegi bór hozzo ín amotá fúñzi félai no faribó. Ar onoráre, ki hoó, duppai dibo, otóba onorá góror guccí thiyare duppai dibo hoiyére dóñk dibo. Góror guccí thiya zodi dure tákile uddúa, ítarare duppai diyum, tui zodi añáre ham no goríle. Endilla hoiyére bolazuri ham gore de ínore hoó. Ar ekkán óiye de, onorá honikka lorasora gorí no fari fán, onorá passport loi félaibo, birth certificate hoóde óiye de habos ín, otóba identification card ín loi félaibo, toi ehón hoiyé de endilla onorá honikka zai no fari fán. Arekkán óiye de, onorá zodi ítarar hotá no fúnile, ham no goille, fulicore mataiyum, immigration ore mataiyére lagai diyum, endilla dóñk dibo. Sex trafficking, sex trafficking hoóde onoráre ar zonor loiyére bolazuri, ki hoó, milto dibo. Toi otóba endilla hóraf ham ókkol goittó dibo. Kanuniye hoiyé de, zun 18 bosór nise asé, ítara zodi endilla ham gorédde endilla hoilé ítara trafficking victim, mani ítarare bola zuriyére ham ín goittó dede, endilla hoiyére kanuniye hoiyé. Do not be ashamed. Onora no cormaiyó. Ekkán beci zoruri ki hoilé, zodi onora zodi buzani aiyé, ó, añáre de ítara zulum gorédde, añáre de ítara endilla banai felaiyé de hoitte, ín zodi onora buzor mazé aigiyó endilla hoilé, honodin no cormaiyó. Corma foribó de, zun maincé onorare bola zuri ham ínore goittó de manúic íniye. Ítaraye hodún thaimor mazé ítara onorare ador goré de endilla goriyére dahái, ítara ki goittó mone hoó ín goribó. Ítara otóba onorare mari, dóri, dóñk di, otóba onora hagos fatar onorare loi felaiyére, otóba immigration ore ere lagai diyum hoiyére, endilla dóñk diyére, ítara onorare dóri rakibó. Toi onora, ki hoó, dimak nai de étolla, otóba báfi sinti no fare de étolla buliyére, onorare ítaraye onorare estemal gorí faijjé de no. Toi ar zodi onora zodi, ó, añára decóitta bái, añí, añárare gom zaga loi zaibo hoiyére biccác, foila cúrut mazé gom zamai uggúa dibo, otóba añárare gom zaga ekkán loi zai dibo hoiyére biccác goijjé de yián onora báfa sinta no fare, otóba onora dimak eddur gom no, endilla buliyére no. Toi monot rakíba de ki hoilé, ín dalal ókkol, beci sai ín de dalal ókkol goré de. Dalal íne ítara hondilla manúic ókkolore hondilla hotá hoó fari fán ítara hoi fare. Toi ítara hoi fare one hondilla hotá hoilé one fosón goríbo de yián. Toi endilla goriyére ítara ham ín goré de. Étolla honodin ar zonore modot, ar zonore modot saibálla honodin no cormaiyó, nizor kahani hoi deháibálla honodin no cormaiyó. Toi onora ki gorí faribá? Zodi onora zodi otóba honikka onora siné de endilla zodi ítarare dalali estemal goijjé, toi endilla bola zuri ham goittó de, endilla zodi onora hoi faredde hoilé, ere hodún jinis ókkol onora gorí faribá. Onora otóba onora siné de honikka zodi ítara beci hótara zagar mazé asé endilla hoilé 911 mataiyó, toi baade ki óiye hálot yiánore fulicore zanai diyó. Añára Milwaukee, Wisconsin or mazé zun zulum háiye de manúic ítarare zaga ekkán hoó, Lotus Legal Services hoó de ukilor zaga, otóba Sojourner Family Peace Center hoó de, ere, ki hoó, ere fon gorí faribó, ítara modot gorí faribó. Toi US or mazé asé de bout bodda bodda cities ókkolor mazé yó endilla agency ókkol asé, toi zulum háiye de manúic ókkolore modot goré de. Toi decór bútore onora National Human Trafficking Hotline hoó de lombor íbar mazé, ehón añára screen or mazé deháiye de lombor íbar mazé fon goríyére zanai di faribó. Onora zulum háiye hoilé otóba onora honikka zane de, siné de manúic ókkol zulum hár, endilla hoilé otóba endilla ókkol deké, ar uore añára hoi deháiye de, endilla kissú óiye, endilla hoilé meherbani goríyére onora aijja hotline íbar mazé fon goijjó. Baade National Human Trafficking Hotline website yó asé, zodi ere bútore zun local services modot goré de zaga ókkol asé, ítara zun zulum háiye manúic ókkolore bout kissú modot gorí de. Onora husuri no. Ekkán video ibáre saiyére onorare añárattú ekkán hoitó mone hoódde ki hoilé, zun onora zindigir mazé óiye, ín onora husuri no. Zun dalal ókkol asé, ítarattú córma foribó de. Husuri óiye de ítara, ítarar zoriya endilla óiye de. One zodi, onore ítara zodi istemal goijjé, zalaiye, bout kissú ham goijjé hoilé one, onottú ín cúa foijjé de. Kintu onor husur bon no, onor husuri goijjé de no. Toi etolla Onora zodi endilla ódde hoile hámaka modot magiba. Ekkán monot rakíba de ki hoile, ze hono zon ók, toi dalal ókkole ítarare bout kissú hoiyére, ére Adam Códorir maze loi zaigói fare. Kintu zun noiya asé, añára decót dilla, dec dolomolo óde, manúic inottú beci endilla Adam Códorir maze beci saiye zulum há. Toi incállah añára areggúa video aibó, ibá óiye de Adam Códori loiyére immigration, mani a zagattu a zaga lore de, inor babote añára hoiyum, onora saiba buli añára ummid gorir. Añára ehón uore hodún hotá ókkol cíkki, in amata monot gorí sai. Victim, hosori háiye de ibá, mani zalani cóa foijje de ítara. Force, bola zuri, scare, dor, abuse, zulum, crime, hosori. Beci cúkuriya, añára video ibáre saiye de yíanolla. Meherbani goríyere video ibáre onora foñsat ókkolore yó daháiyo. Aró endilla video ókkol sai farifán subscribe goijjó. Beci cúkuriya. Assalamu alaikum. Thank you to our sources who provided information for this video and to our interpreter today. Thank you to our partners at Milwaukee Public Schools for providing interpretation. This video was made possible by the generous support of our grant funders.